ni Gibo Teodoro Apo. Harapin ang hamon ng pag-asa. Ti pagtayab ti may sa pagilyan, saan nga maipay-may-mayan, iti sareta laeng. Kasapulan ti kabailan, ti determinasyon ken pagkaykaysa. Ti pagtayab ti may sa pagilyan, saan na maala iti tagtagitnep ken arapaap laeng. Nasken nga adda inisyatibo, panagpursigi, nasken nga adda ti panagubra. Ti adayat nga tumayab, kasapulan anapigsa, kasapulan nga amuna ti papanan na, ken saan napalikaw-likaw. Ada bukod nga direksyon, ken saan nga agpapuyupoy iti angin. Kasapulan ti kinalaing ken kinasariri. Iti kapanunutak, nabayagen akayat ko ti agtayab. Iti kapanunutak, ready for take-off tayon. Atoy ni Gibo Teodoro, nagbalin a Secretary ti National Defense, nagbalin a Congressman, napadasen a piloto, forever a Filipino, si sasagana at tumayab, akadwayo. Gibo, sabay tayong lumipad. Made by the Friends of Gibo Teodoro.